Jane Kihara akatusaidia kama tujenge ofisi. Kurumirira githagathago kiria kiratumuritwo ni aikari ciumia igiri hituku magitharikira mugunda ucio wa eka 5 na kuwirugura. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara uria utafanĩtie baratha ya mũingĩ na atongoria mwena uyu augite mugunda uyu ni wa mundu kiumbe na ari na rutha rwa kwenderia uria angienda, no ni kurumirira muhuhu ati ni urikitie kwenderio president ni mwene guo. Kama kuna shamba ambaye ya mtu hapa Rais amechukua, aje hapa nimpeleke kwa rais. Ndio amwambie, Mheshimiwa Rais, ulichukua shamba yangu. Kwa sababu shamba ya Kipkulei, kama ni hiyo, tulifuatilia na Mheshimiwa Gathareki wakati ule mwingine. Na nilijua hiyo maneno yote. DCC wa Naivasha Mutua Kisilu akiruta mukana kuri aikari aria megukorwo makiagarara ihoto ciao guoka ni ndeto irahutania na mugunda uyu, makiuga gukoretwo na mubango wa guthararia ginyagia mathomo thukuru-ini cia muingi ni undu wa mugunda ucio. Unafunga shule ya nani? I want to dare wajaribu. Nataka kudea wajaribu. Shule, hawa watoto ni wa serikali. Kama utaki ande, unaweza kaa naye nyumbani na bado tutakuja kukuuliza kwa nini hajaenda shule. Mũmbunge uyu ni orĩtie andũ 20 aria maikirio ngono ciumia igĩrĩ hĩtũku ni undu wa ngucanio ici marekererio, akiuga makoretwo makihuthika ũru ni aria mararũmĩrĩra mũgũnda ũcio. DCC na OCPD hao vijana wameshikwa kama hawakuhusika. Mimi ndio naomba rais wangu kwa hii kameme nimeshika wawachiliwe. Ihinda-inĩ rĩa mieri karundo aikari makoretwo making'ethanĩra na borithi ni undu wa ngucanio cia mũgũnda ũyũ, na rĩa mũthia andũ 20 ni maikirio ngono hindi ya uthukangia wa rũirigo rũrĩa rũrigicĩirie. Mimi si mkulima, hatujailima hii shamba. Shamba ilikuwa ya baba yetu. Sasa inashindwa na kufia bure tu. Hiyo tukuwa na wazazi wengine tunalilia haki ya watoto wetu waachiriwe jamani. Kiribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.